Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora zedún niki abas dór, mashallah, beci bála bála mocuwara ókkol dór. Yián kéyal goríba de, yián tó añár bái ziba niki hoiyé ciya, tabbiye de asé Ingreji de. Tabbiyat de ricúotor duara, Allar naformani gorónor duara, añárattú dec sára, koumiyot sára ówa foijjé de. Hé hotálla tabbe zeçé fo, íbaré ino diba. Ehón cáicta tabbe neillé, cáicta tabbe inoré bon goríbolla beggúne kucíc goró. Zodi onora zani baade zodi abas no dór dóile, Allah taala onorare maf no dibo. Ke mozlum koum íba. Etolla báiyain, Shu'unul Fata li Ulamai Arkan buli hoi ziba niki Anisul Mustafa abas de. Inor cák, e Jomiyotul Ulama, Tomiyotul Ulama hoó de yá, in beggún hína, munafek ókkol beggún joma ói, koum beser de. Koum beser de, koum beser de, inore dóro, inor abas zodi fúno dóile, tuáñrar amol foijjonto borbad óibo. Etolla alemor boitta aleme dóro, awamor boitta awame dóro, mastoror boitta mastore dóro. Onora hók ar de batilore zodi forok gorí ore koumor muntu di no faro de, duniyair muntu di no faro dóile, tuáñrar mosala hól goitte muckil ói zaiboi. Añáráre fura koume, fura duniyaiye mehénnot gorí ore Rohingyar hók Rohingyar loi dibolla buli ore kucíc gorédde. Eçé zodi tuáñra Rohingyar nam dóri, Rohingyar dase surot dóri ore, surot banai ore, Rohingyar hók no faibolla zodi kucíc gorédde óile, endilla honíkka basi no fariba, aijja dase añárar dase ki nam hoó, zedún báiyain ókkol asé, hínottú mojbur ói ore decor mazé zai foribo. Ítara cókol héndilla héndilla banai dibo. Rifujir mazé no dehóra, rifujir mazé komiti bañdí de bóle, Rohingyalla, tuáñra komiti bañdí ore ki faida goijjó? Ki faida goríba de muntu? Híyan hoi aiyó, ar tuáñra NVC no lo buli corot gorí aiyó. Zodi corot gorí no aiyó de óile tuáñra komiti eba cancel, batel. Tuáñra Rohingya koumor komiti bani fariba. Fura duniyare duha di ore, koumore duha di, koumore dase zulumot mazé felai dito. Hé hotálla báiyain, beci huciyar. Koum huciyar hoile ki óibo? Koum doyus boni giyé goi. Koum doyus boni giyé goi. Tuáñre ehón zulum goille, uitare zulum goille, hítare goródde, añáre goródde no. Ó farat, ó zulum goille hoóde hí farat goródde, añáre farat goijjé de no. Ín hotá aiyér de no né. Ín doyusor hotá. Hé hotálla báiyain, onora meherbani gorí age koumore saf goró. Zedin añára saf ói zaiyum goi, añárar zomine añárare dhaháibo. Yián Arkan hoó de yián Rohingyar zaga. E tabbe ókkole, dalal ókkole tuáñrare kanun cíkai cíkai hoto dhoilla gorí zulum goijjé. Bormar hókumot añára zulum gorí faitto né? Añára zodi sóiyi óitam. Hétolla báiyain, ehónor mazé onora manúic sóiyi manúic dóri no fariba. Kiyólla bútore NVC loi félai de. NVC r moiddé loiyóre, Boma Muslim, Mema Muslim buli boniyóre, tará kard loi, naingaza kard loi. Te tará honódin Rohingyalla ham no goríbo. Kiyólla tará ze honó surote tará zendilla boinné héndilla banaibálla buli ar kucíc goríbo de. Te hín million million tiañ ókkol der. Tiañ hín faile de asé, e hé honda asé, koi besa kini ói zagói. Hétolla báiyain, Rohingya koum huciyar zogói, nizor hók kibáfe faiyum de, ki right kibáfe faiyum de, ane wala zedún niki kiyamot bor, zedún niki añárar nosol aibó, ine kibáfe cánti faibó de, yiánor kucíc goró. Háliya to añára mori zaiyum boi. Háliya to mori zaiyum boi, Allar hañsé ki juab diba? Aijó doyusi giri giri táita né? Ahéri thaim ibár mazé foijjonto doyusi giri giri táita né? Besa kina giri giri táita né? Ettór añí uggúa feçolla. Allah yián zaga yián entánolla diyé de. Entánottú fas óibolla kucíc goró. Koumor hédmot goríbolla kucíc goró. Dinor hédmot goríbolla kucíc goró. Ar duhán óiddo. Allah beggúnore hedayot douk báiyain. Ki hoitám eçé? Hoti hoti zodi fura din bór hoilé furai no fariyum hotá. Hédun hotá asé. Onora Allar waste ziín tabbigiri gorór, dalaligiri gorór, besakina gorór, koumore iín cúri diyóre, dinor uore aiyóre, toba gorí, sóiyi mumin muttaki bono, musolman bono, mumin bono. Koumor bodnam no fán, nizor bodnam no fán, ma bafor bodnam no fán, ma bafe azab no fán, héndilla kucíc gorí óre ham gorí zo. Mor báiyain ókkol, torika iínor mazé honó faida nái. Mogor tuáñra feçolla buli óre, foicálla buli gorót dibi, mogor ahér zaiyóre ziro boni zaiba goi. Decóttu nile de ho bosór, kessú 50 bosór, kessú 40 bosór, kessú 35 bosór, kessú 30 bosór nile óra. Tuáñra foicá zomaiyóre ki goijjó? Gór baindó, gór nái. Zomin loiyó, zomin nái, kessú nái. Dheña bori giyé diya, dheña, dheña, dheña. Hétolla mor báiyain, zominor malek bonibálla kucíc goró, koumiyot hásol goríbálla kucíc goró. Hádiya hísab kitabor mazé, hácoror maçor mazé, Rohingya koum buli hoi dhahaiyóre hísab kitab goríbo de Allaye. Mon zokka uti uggúa, iti uggúa no goríbo. Hé? Bangali koum, hé? Misiri koum, Saudi koum, héndilla alag alag koumiyotor nam dóri dóri hísab kitab goríbo de. Héçe foijjonto sira asé, sira dóri óre loibo de. Iín báfa foribó añárattu. Duniya yián añáráre di de, duniyar hodún kanun asé, kanun ó de, hín ó de, ókoribi kanun. Kanun beggún mani za foribó. Kanun no mani no fariba. Kanun zodi iba dinor uore óile, añárattu mani za foribó. Boddini óile no mani fariba de. Ei Yohudi ókkol, mokzub ala koum iín, hé? E musolman loi adawoti gore de gore. Insán zatire, insán zatir loiyóre adawoti ducmoni gore de gore. Allar fóristare foijjonto ki itará bad no de? Hozorot Jibrail foijjonto ki Allah itará adawoti raké, adawoti gore? Yíanor sombonde onora ziyán hotá tuliyóre aiccó yá, jazakumullah khair. Bái beradar ókkol, etolla onoráre barbar hoó za de ki, onora Kuranore todobbur goró. Onora Kuranore todobbur goille, umuk nozor loiyóre mutaliya goille, onora beggún hín Kuranor bútore beggún faiba. Buijjó né ziya? Baitul Mokdis. Baitul Mokdisore, tará Yohudi ókkolor bútottu uggúa mani héndilla mutobor manúic uggúa hoóbot deikké de, gulam koumor bútore uggúa rari beçir fua giyóre Baitul Mokdisore munhadom gorí felibó, háraf gorí felibó, báñgi felibó, héen hoiyóre e Yohudi uggúaye hoóbot deikké. Hoóbot deikké de híyan de tarár bútore híyan boyan goijjé. Toi boyan gorónor zoriya tarár fáisala óiye de ki, hé? Héndilla fuain sáin faile ínore mari felon. Toi e Baitul Mokdisore e thaim híbar mazé báñgi felaiyé de, munhadom gorí felaiyé de, gulam koumor bútore rari beçir fua íba hom no, Bokto Nasor. Bokto Nasor hoilé hoó, Bokto Nasor hoilé hoó. Zibáye fura duniyare hókumot goijjé. Sairgúa baccáye fura duniyare hókumot goijjé de, ér bútore Bokto Nasor. E rari beçir fua gulam koumor bútore. Buijjó né? Toi ítare mari felibólla bóliyóre baade fítin Yohudi ókkol zar. Zadde ére Hozorot Jibrail muúntu foijjé. Gura fainde sokólor mazé muúntu foijjé. Hóde tuáñra hoçé zodde? Hóde endilla, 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 endilla mamala. Hóde héndilla uggúa manúic céc ókkolótte giyar mazé, mani, gonoikká ókkolór gona mutabek, héndilla fua folana zagar mazé asé, ítare añára mari felito zaidde. Héen hoiyé. Héen hoiyóre toi baade Hozorot Jibrail ítarare hóde, Baitul Mokdisore zodi báñgi felonnan zodi Allar elómor mazé asé de ói tákile, munhadóm gorí felonnan zodi giyat Allar elómor mazé zodi asé de ói tákile, tuáñra házaró kisíma kucíc gorí faribá de. Há? Tuáñra híanoré rukábai nofaribá. Ar zodi noódde zodi ódde ói tákile, héttor mazé uggúa masum begunáre kotol goijjá fán noóibo né? Toi tuáñra hoçé zoódde eçé? Héen gorí héntu ruki felaiyé. Toi rukónor zoriya fuaite dhoóñr óiye. Dhoóñr óiyeré baade fitin Bokto Nosor eriya. Akéran za Baitul Mokdisor mazé hámla goríyeré Baitul Mokdisoré báñgi felaiyé de eriya. Munhadóm gorí felaiyé de. Yíanor zoriya yé Hozorot Jibrail loiyeré, Hozorot Jibraile zodi uándú noosíto, e hamman noóito ya. Héen goríyeré baade fitin Jibrail, Hozorot Jibrailoré tará ducmon mane. Dui lombor woja, Boni Israilor faduri ókkolor bútore hodún faduri Rosul sallallahu alaihi wasallamor héçe baade fitin sual asali goríbolla buli aiccé. Aiccé de héçe tará ziín sual goijjé, inor juab borabor juab de felaiyé. Toi juab diwanor baade hóde giya, hóde tor héçe hóde, aiyazubillah, giya, tui te tará zendilla gorí hoiyé, endilla alfaz giya nokol gorí diri. Hóde tor héçe hóde wohi ane diba hon forista? Hóde Jibrail. Ó bar, bar. Héndilla nofaribó, nofaribó, nofaribó de. Hóde íba hóde, aiyazubillah hóde bicí hóde endilla endilla. Híba hóde duniyar mazé zeduggún azab ókkol asé, folar asé, dosón asé, baade fitin koum ókkolor uñth gorí feler, mari feler, dóri feler, giya gorí feler, azabor mamala goré de híbaye. E duniyar mazé ocánti goré de híbaye. Hóde híyan hóde añára lamuk kembu. Eya. Hóde zodi Mikail Tikaile zodi ane de ói tákito bóliyore, baade fitin hóde añára hóde yíanor sombonde hóde gour fikir goittám, hóde manitám, hóde kiyólla, hóde Mikail hóde íbaye hóde rahmot ane. Zot de, folana de, dosana de, tosana de, tosana de. Buijjó né? Ei ar agor koumoré uñth gorí maijjé, folana gorí maijjé, dosana gorí maijjé de, baade ín beggún ítarattú malumat asé de, e hétolla bóliyore Hozorot Jibrailoré dei nofaré diya. Aiyazubillah. Buijjó né? Toi manúic, e Yohudi ín Musolman loiyore adawoti goré de goré, forista loi foijjonto adawoti goré de héçe bútore manúic ín. Buijjó né? Hétolla Allar nozoror mazé ítara bicí ocubida kom, bicí ocubida kom. Eya. Yiántu ítara super poweror mazé uçér, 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 uçér. Hondilla goríyore tarár uggúa doddofiloire táki faitto ya. Folostinore zodi, há, Musolmanore zodi genocide nogoríto bóliyore. Ya fura koumor ki Musolman, gairi Musolman, ki muwahhidin, ki mulhidin, ki kitabiya, beggúnor nozoror mazé tará giri giyé goi zano ni? Ei tará endilla wáña wáña ham goré de hétolla. Buijjó né? Te héndilla héndilla óde wazar zoriya Hozorot Jibrailore tará adawoti ducmoni raké. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallamore kiyólla no mane de? E ekkán óilde ki Hozorot Jibraile wohi ane de hétolla. Há, ar ekkán óilde ki híba Hozorot Ishakor nosolottú no de hétolla, Hozorot Ismailor nosolottú, Hozorot Ishakor nosolottú no de hétolla. Héndilla héndilla óde wojuhat ókkol asé. Hín beggún hoçé faiba de, Kuran mutaliya goille faiba de. Buijjó né? Toi Kuran, onará Kuran mutaliya nogoríle, toi onaráre boga, añáre boga dahá eman noóibo né? Hétolla tuáñrattú galar mazé felastar marir táiba goi foré de. Hétolla ulama hozorot ókkol onará Kuranor mutaliya goró, todobbur goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.